Patay bayrong adlaw mingaw man kay pamasahero ron bay, gamay ra man kay kog kita. Wa na jud koy lagi kahatag ini sa kong asawa bay, kini ra jud kinintos. Mao ba? O yun. Kasi bay. So pagkatag nimo kininto sa imong asawa nga, wa man kakita. Mao gani kay tungod sa mingaw. Kini na lang kinintos na lang may koy kahatag niya. Nianda na po ng imong pagkahungaw. Wala kay kita, unya nakarimit kasi mong asawa kinintos. Unsa man ka? Pamatia ganig ayo niya akong istorya ba? Sabtag ayo. Wala ko ikalagad sa kong asawa, gawas lang ining kinintos. O kanina, usa paghatag nimo kinintos. Nga wala man kakita, ano sa taong ka oy? Ginagawa mo. Wa gani ko'y kita. Kinintos na lang ako ihatag sa kong asawa. Unya kini. Tigulang naman ni kayo. Wala na kinintos. Wala na, kining lulok na lang.